Fáilte go nuachtar san na cúise, na cínlínte tróna, tá freagra tucha ag arasát na Gaeltacht de Joe McHugh ar locht a cháinte, agus cosint dianta aige ar a bhfuil áon aige héin, agus a rion máide le féim a thuirt don strátéis fiche blion go Gaeilge. Seo mar a láirselam, níos túisce tróna. Cé mar tatu? Idir an dálín, dúirt an teachta dáló ina fáil éman ó cuimh. Rudacínt ar maidin faoi rudacínt a bhí imi an alcas go mór ón uair a bhí sé héin an ara Gaeltachta. Bin héman ó cuimh sa facaiste sin ar nói agus ní an taisteoir Americanach a rugus an angar, zaza go bór. Cuasaí ghonnacha í éala henis, agus tá sé ráite ag príomhíosach na Gaeltachta gur agus aige go na mara, agus ní Rio de Janeiro na Brasíle a cheart na clufií Olympacha reachtal sa bhliain 2010. Seo mar a láir arasát na Gaeltachta Joe McHugh ar ball faoi bholla na príomhíosóige. Cé mar tatu? Agus sin na ceanníte tróna, weimse majestic muil ramachtannacha agus ón metha leibre ar fad, tróna na maithagaí.